Halo teman-teman semuanya, kembali lagi di Teras Gadget. Oke, di video kali ini kita mau unboxing sebuah keyboard mechanical. Jadi ini adalah salah satu keyboard mechanical dengan 104 keycaps dan harganya cuma 300 ribuan. So, seperti apa wujud dan isi dari kotak ini? Langsung saja kita unboxing. Oke, jadi bungkusnya aja cuman kayak gini ya. Tadi cuman dibungkus plastik dan tanpa bubble wrap. Dan ini dia kotaknya, sedikit penyok-penyok ya. Jadi ini adalah mechanical keyboard merek Aula. Oke, kotaknya kayak gini ya. Dari kotaknya ini nggak kelihatan seperti keyboard mahal dan warnanya ini coklat ya. Kemudian ada perpaduan hitam. Ini gambarnya kayak Sun Gokong. Terus di sini mereknya Aula. Ini layout keyboardnya dan ini yang seri F2088 game mechanical keyboard. Oke. Kemudian di bagian belakangnya cuman ada sebuah barcode ya. Dan ini serial number. Ini saya beli di Lazada dengan harga 320.000. Jadi 320.000 plus ongkir sekitar 350 ribuan. Kemudian saya itu pesennya kalau nggak salah itu sekitar 4 harian. Jadi ini dikirim dari luar negeri dan selama 4 hari keyboard ini sudah nyampe. Jadi ya bisa dibilang cukup cepat ya. Oke, kita buka aja yuk. Oke, jadi di dalamnya ada dia keyboardnya. Ini ya keyboardnya. Ini dia pakai tombol pang ya. Jadi di bagian dalamnya itu hitam, di pinggirnya silver. Oke, keren ya. Kayak gini. Terus di sini kita dapat ini penyangga ininya ya, penyangga tangannya. Kemudian ini sebuah user manual berbahasa Cina. Oke, jadi ya ditaruh aja harus saya ngerti bahasanya. Kemudian ini kita dapat sebuah pencabut ininya ya, pencabut keycapsnya. Oke. Terus ini kosong ya, kita taruh dulu kotaknya. Oke, jadi ini keyboardnya lumayan berat dan ini framenya metal ya di bagian sininya, dan ininya juga udah rubber ya, untuk kabelnya udah rubber. Terus USB nya, dan kita coba ya. Oke, jadi ini yang sweet bronze ya, kita coba buka deh satu. Oke, jadi dia switch brown ya. Oke. Wis. Suaranya keren ya. Oke, sekarang kita coba pasang penyangganya ya. Jadi cara pasangnya gimana ya? Oh, dia pakai sistem magnet ya untuk penyangga dari keyboard ini. Jadi penyangga tangannya dia pakai sistem magnet. Oke. Terus di bagian belakangnya ini dia plastik ya. Plastik, dan ini nggak ada karetnya, ini plastik juga. Tapi ada teksturnya. Kemudian ini bisa dinaikin. Oke. Jadi seperti ini ya.
Jadi ini dia adalah keyboard mechanical merek Aula ya, dengan harga 300 ribuan. So sekarang kita coba sambungin ya, kita coba sambung ke komputer. Oke, udah kita sambungin. Sekarang kita coba matiin lampunya. Oke, jadi seperti ini ya penampakan RGB-nya. Tuh keren banget sih kalau menurut saya, dan modenya ini bisa kita rubah-rubah ya dengan memencet tombol yang ada di pojok. Jadi ada banyak mode yang bisa kita gunakan di keyboard ini, dan persisnya saya kurang tahu, nanti kita coba review dan nanti video reviewnya saya buat di video terpisah ya untuk keyboard Aula mechanical ini yang switch bronze ya. Tuh keren sih, harga 300 ribuan kita udah dapat keyboard mechanical dengan switch bronze, dan yang terpenting itu dia full size ya, jadi dia sudah menggunakan 104 keycap, jadi full sampai tombol numbernya. Oke, mungkin segitu dulu ya untuk video unboxing dan sedikit pesan pertama untuk keyboard mechanical merek Aula ini ya, yang switch bronze dengan harga 300 ribuan. Nah, kalau seandainya teman-teman berminat dengan keyboard ini, nanti link pembeliannya saya cantumkan di kolom deskripsi. Jadi kalau seandainya teman-teman pengen beli, tinggal klik link itu aja. Dan terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Semoga videonya bermanfaat dan sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye bye.